atau memang na pernah lôn sebut sidroe ureuëng atau dua, itu bukanlah merupakan upat, tetapi tempat tacok pelajaran dan ingin keu contoh barang ureuëng nyang geutanyoe berselisihan paham atau kekurangan adab. Jadi, leubeh kureueng peue nyang na penyampaian lôn tuan kadang na nyang menyinggung, bri that lôn tuan lakée meu'ah. Insya Allah, watée neupakat lôn tuan lé Baba, lôn kon ureuëng pidato, han jeuet peugah haba. Meunyoe saran duek ka na teuingat keu almarhum Abu, ka treb mantong lôn tuan jak, ka meukaleueng thon, lôn pike bah keu lôn jak dan akan lôn sampaikan naseuhat-naseuhat almarhum Abu keu lôn tuan watée phon lôn tuan jak beuet u Samalanga. Satu motivasi, modal nyang kuat untuk panyang zameun lôn tuan beuet Samalanga, nyoe dorongan dari Abu kuat that. Memang lôn tuan hana that treb meusajan ngon Abu. Thon 72, thon di Samalanga bak awai thon, meubèk salah, thon 75 Abu geuwoe mantong. Nyoe 75, 75 Abu geuwoe sinoe. Jadi leubeh kureueng 3 thon. Namun bun lôn hana beuet lam glah bak Abu, tapi kamoe seulalu akrab. Lôn seulalu akrab ngon Abu, sebagaimana seulalu akrab cit deungon almarhum Bapak Baba. Ya. Akrab. Falillahil hamd, lôn peugah bak Abu. Kiban Abu, lôn gampông jih utat jak beuet keunoe. Sidroe sagai, Aceh Selatan hana laén, lôn sidroe. Kheun Abu, "Saba Teungku Marhaban. Neusaba hai Teungku Bakongan." Nyan kheun Abu. Ka meuploh thon taduek, meuthon-thon tasaba, ék han weueh lé Allah Taala, teutab sayang. Meu keu ureuëng nyang siat, meu keu ureuëng nyang hana jak beuet, weueh ngon Allah. Ma keu geutanyoe nyang ka meuthon-thon bak dayah hana weueh, han mungken sabar. Jadi nyan naseuhat Abu. Óh lheueh panyang zameun, neunaseuhat lôn lé Abu, até beugét. Haba jeuet peugah barangkapeue, tapi ikhlas beuna. Nyang keudua, lheueh ikhlas ngon até, adab. Walaupun neumoyang ngon gurée, tapi adab neujaga. Bék sagai-sagai peuweueh até gurée. Karena almarhum Abu geuteupeue lôn sangat akrab ngon Ayah Caleue. Ayah Caleue teuga that moyang. Dan Ayah Caleue bagaih that weueh até. Neupeuingat lôn lé Abu. Nyoe Teungku Bakongan, ngon Ismail nyan gurée, meungon akrab, tapi jaga adab. Bék sagai-sagai neupeuweueh até. Ya, Ismail seutia. Ya, geukheun lé Abu nyan watée Abu neuneuk woe keunoe. Kemudian, dalam kehidupan, Abu lheueh neuwoe keunoe, sering cit lôn tuan jak saweue, dan sering cit bertukar pikiran. Dan Abu pernah geusaweue lôn tuan, troh keudeh u Bakongan. Óh lôn tuan ingat, seudeh cit. Weueh, hai sidroe ureuëng tuha, neujak Abu dari sinoe ngon moto, troh keudeh bak rumoh lôn tuan. Watée nyan lôn tinggai kon teuma i Bakongan, 5 kilo dari Bakongan keudeh. Lam rantô, dayah lôn nyan 1 kilo ngon gampông, dari gampông blah barat, 1 kilo dari gampông blah timu. Jadi hana ureuëng gampông sinan, inan taduek dayah bak teungoh. Ha, troh Abu, jadi saboh teuk nyang gohlom lôn peubuet neuyue lé Abu. Troh Abu sinan neukheun, "Nyoe dayah nyoe mangat ramé ureuëng, mangat maju neupeugöt sikula," kheun Abu. Jadi tapeubuet ureuëng sambil tapeusikula, nyoe tanoh luwah, neupeugöt rumoh sikula sinoe, nyan kheun Abu bak lôn tuan. Nyan nyang gohlom lôn laksana. Sabab Lôn ingin peumaju dayah Abu nyang di Bakongan, dayah Ashabul Yamin. Maka lôn peugöt rumoh sikula sinan, MSes deungon MAS. Sedangkan MIN hana meusaboh, Bakongan nyan meusaboh. Keucamatan malah nam boh keucamatan blah nyan hana MIN meusaboh. Tapi lôn peugöt cit rumoh sikula MSes dan MAS. Watèe nyan Kanwil Teungku Ghazali. Ha, di bagah lakèe geujok ju bandua izin. Hingga keucemburuan bak Abu Nasir. Kok lôn ka lhèe thôn lôn peugöt MSes gohlom geujok MAS, hana geujok izin peugöt sikula MAS. Oh, hana peue Abu tajak. Ha. Jadi, insya Allah, falillahil hamd, Bakongan di Ashabul Yamin, ka na lah murid. Kira-kira meu-800 atau 700 na inong agam. Ha, cuma bak lôn memang menurun, ha, kureueng hana jiôh. Ha, jadi, peue naseuhat Abu keu lôn tuan, lôn deungoe rasa masalah pendidikan nyang gohlom lôn laksana nyang keuh geuyue peugöt rumoh sikula di sideh bak teumpat lôn seumeubeuet. Ha, tapi niat lôn mungkin watèe ka tuha bacut teuk, insya Allah, kadang tapeugöt cit. Meunyoe lagèe nyan nyang leubeh gèt. Ha, tapi niet lôn bah keumaju di Bakongan mantong, keudeh asai keu na mantong taseumeubeuet. Lagèe amanah almarhum Abon, bèk na uroe nyang hana taseumeubeuet, bèk na malam nyang hana taseumeubeuet. Walau sigoe uroe, sigoe malam, harôh na. Ma, insya Allah, amanah nyang lôn tuan teurimong mantong inoe that na. Bapak-bapak, para hadirin, dan para santri dan santriwati nyang lôn tuan cintai. Di sinoe akan lôn peugah bacut naseuhat-naseuhat almarhum Abon. Karena lôn salah sidroe nyang paleng akrab dan hana meupaké ngon Abon, insya Allah. Ék lôn tuan saba, namun banyak ureueng nyang naseuhat lôn bèk toe that ngon Abon, le that ureueng nyang toe ngon Abon paké. Ureueng laén nyang peugah bak lôn, lôn lôn imroh hana lôn sapeue. Tetapi falillahil hamd, 17 thôn lôn beuet di Samalanga, nyan seulalu akrab deungon almarhum Abon. Jadi le naseuhat-naseuhat Abon dan le that ceurita-ceurita Abon di antara murid-murid Abon mandum. Nah. Jadi lôn kalon, seulama lôn akrab deungon Abon, le ureueng nyang geuteunak, le ureueng nyang geucarôt, le ureueng nyang geuseurapa. Tapi watèe lôn tanyong, watèe ka gèt ka seungab lôn tanyong, hana sayang Abon aneuk gob 'oh teumeureuka singoh, bu pané na gata keu gobnyan. Nyan kon takhwif. Ya, nyan kon hana troh bak até. Daruhaka ngon hana daruhaka bak até jih keudroe. Bak até aneuk miet beuet keudroe, kon bak tanyoe. Ilôn adak lôn teunak, lôn kheun keu ayah jih, lôn kheun keu nèk jih, beujeuet keu peundidikan, beujeuet keu peulajaran. Kheun teunak lôn keu aneuk nyan, kon teunak troh bak até. Kon. Tapi teunak takdib, karena ureueng Aceh barô muphom ngon tateunak, maka tateunak. Na ureueng nyang hana lôn teunak, gata kon lôn teunak, kenapa? Pulan jih hana lôn teunak, nyoe hana lôn teunak, karena seb ngon tabi peulajaran nyang sedikit. Jadi, nyang maksud neuk peugah, até sidroe gurèe, sidroe Abon, almarhum, seulama 17 thôn lôn meungon ngon Abon, hana ureueng nyang geudam, hana ureueng nyang geudeundam. Meusaboh pih hana. Almarhum Teungku Burhan, Imum Chik Keudè Samalanga, Muhammadiyah. Dan langsong pun geukheun Abon Marangapeu Muhammadiyah. Tapi watèe troh surat undangan mulod, peue neukheun lé Abon? Marhaban, siap. Poh 9.30, tanyoe tajak mulod bak meuseujid Keudè. Nyan leupah mangat geutagun sie leumo Teungku Burhan. Hai Abu, Abon, Teungku Burhan nyan kon Wahabi. Hai Wahabi saboh bab keu nyan. Silaturahmi bab laén. Nyan kheun Abon. Jadi ka Jak mo siteungoh 10 troh keudeh. Nyan cit Teungku Burhan keudroe teungoh man au, teungoh ju, ka karab jeuet boh kuah. Ha, teungoh kacut karab jeuet boh kuah. Geukheun lé Abon, kamoe na ho keuneuk jak, ngon Teungku Murabak. Oh, pakon? Abon piôh laju balée. Nyan sie nyang gohlom meukuah bunoe, gohlom tamah kuah bunoe, nyan geuboh lé Teungku Burhan saboh pingan peunoh meupucak. Nyan geuboh bu kamoe dua, boh bu tamah. Nyan keu lôn kalon silaturahmi Abon. Keu Muhammadiyah, watée geupeugét peundidikan beuet, baik bah taraweh 20, baik bah Samadiyah, baik bah ziarah kubu, baik bah kunut, baik bah segala-gala. Itu tercela semuanya. Nyang untuk tanyoe beuet. Tetapi silaturahmi dengan yang bersangkutan, Abon tetap beuet. Nyoe saboh peundidikan nyang lôn tuan mat pada diri Abon. Meunan cit dalam kekeluargaan. Takalon almarhum Abon ngon ayah, ikheun lé gob hana gét. Ikheun lé gob hana sesuai masalah tanoh wakaf. Ikheun meunoe, ikheun meudeh. Tapi tatkala uroe raya, watée geumeuroe raya bak Abu Beureueh, dua pernah jak. Abon dua ngon gurée, dua ngon ayah. Nyan sekitar thon 74. Dua jak deh. Sampai beureutoh ban Vespa bak teungoh jalan. Masa sabe teumbon dua, sabe rayeuk. Beureutoh ban Vespa. Gantoe ngon ban barô, nyang geujak troh bak Abu Beureueh dua-dua. Nyan keu nyan galak. Jadi, perselisihan dalam beberapa bidang, di bidang silaturahmi, di bidang kekeluargaan, di bidang persaudaraan, itu tetap akur dan baik. Nyan nyang lôn teumé seulama hidup lôn lam Abon. Óh lheueh nyan neunaseuhat lôn lé Abon. Hai Teungku Bakongan, Teungku Marhaban, kheun lé Abon. Tabeuet syarat malém. Tameuulang syarat malém. Tapi hakikat malém kon ngon tameuulang. Nyan kheun lé Abon. Meuulang syarat untuk tameurumpok malém. Tapi malém kon ngon meuulang. Na teupat pakon keu nyan malém. Deungon beutôi niet, deungon beutôi até ngon gurée. Nyan beutôi até ngon gurée, itulah yang membawa kebahagiaan yang terakhir dunia dan akhirat. Hanjeuet sagai meukulét até keu gurée, peue lom takheun barang peue, hanjeuet sagai-sagai. Jadi patuh tanyoe keu gurée nyan zahiran wa batinan. Nyan hakikat. Jadi, mudah-mudahan deungon penyaluran nasihat Abon keu lôn dan lôn nasihat keu para santri dan santriwati, insya Allah beubermanfaat ilmu dan beuna kebahagiaan hidup baik di dunia dan di akhirat. Ka. Óh lheueh nyan takalon, di antara banyak ureuëng nyang beuet, le nyang alim, tapi hana bermanfaat ilmu. Nyan pakon? Ada dua perkara. Perkara yang pertama, hati yang tidak benar dengan guru. Perkara yang kedua, adab yang rusak. Nyoe ingat, para santri nyang lôn tuan cintai, jaga adab, jaga akhlakul karimah. Walaupun gurée tanyoe na agak lahé, gurée tanyoe galak bak meuayang, gurée tanyoe galak bak meuseunda, tapi adab tetap jaga. Óh meurumpok tacôm jaroe, meurumpok bak jalan awai tabi saleuem. Naseuhat gobnyan tateurimong seucara ikhlas. Meunyoe gurée mantong udeb, tahormati, takunjungi, tasilaturahmi. Meunyoe ka neuwoe bak Allah, tameudoa. Taziarah. Nyan adab. Dan tapatéh ata peue nyang ka geunaseuhat seumeunjak jameun, tapatéh. Seubeut bahaya rusak adab. Bahaya rusak até nyoe hana gleh, nyang paleng brok su'ul khatimah, na'udzubillah. Dan su'ul hayah dalam udeb nyoe dalam dunia. Seumanyang apapun taék, seule apapun harta nyang tanyoe miliki, meunyoe adab tanyoe hana beutôi, nyan akan rusak adab deungon Allah, akan rusak adab deungon Rasulullah. Akibat adab ngon gurée nyang hana beuna. Jadi, nyoe kheueh akhlakul karimah nyoe gunci keubeurhasilan dan gunci keubahgiaan dunia wal akhirah. Seunang that udeb dalam dunia, gasien dan kaya dalam dunia, itu tidak menjadi ukuran. Nyang jeuet ukuran toh cit hubungan tanyoe deungon Allah, hubungan tanyoe deungon Rasulullah, hubungan tanyoe deungon gurée teutap bagus. Nyan keuh sinan tarasa keubahgiaan. Teutapi meunyoe hana, macam-macam musibah. Musibah nyang paleng pahit, tatkala tanyoe seumeubeuet dilawan lé murit, tatkala tanyoe meuaneuk dilawan lé aneuk. Pakon geujeuet dilawan? Karena tanyoe lawan ureuëng chik, aneuk ilawan aneuk. Peue kheun Abu Panton bak lôn tuan jameun, hai marhaban, taingat lôn, in tudan tudin, wa in tuhan tuhin. Meunyoe tahianah gob, meunyoe gata tapeuhina ureuëng laén, saboh masa gob akan dipeuhina gata, nyan taingat. Nyan keuh kheun Abu. Tapi wa in tudan tudin, wa in tudin tudan. Meunyoe gata tahormati ureuëng, gata tajok harta nyang baik keupada manusia, tatanom beunih nyang baik, pasti orang itu akan membalas dengan yang baik. Nyan lagée nyan, nyan naseuhat nyang lôn tuan teurimong yoh masa mantong udeb almarhum Abu, dan juga meunan cit nyang lôn teurimong watée mantong almarhum Abu. Dan lôn tuan seuring ngon almarhum Abon jak u Lhok Nibong, jak u Panton ngon Vespa. Abon tukang ba, lôn tukang duek likot, ureuëng ba tuha, ureuëng duek likot muda. Aku duek likot. Jadi nyan keujadian. Seupôt hameh, uroe hameh ka seupôt, nyan kamoe beurangkat. Adakala dom di Lhokseumawe, adakala troh keudeh u Lhok Nibong, adakala singgah di sinoe tawoe di Panton Labu. Meunan cit di Bireuen, di Tenom. Cuma meunyoe neukalon disiplin Abon, gohlom lôn teumé lom. Sileudum noe umu lôn, lôn meungon ngon ulama, lôn meungon ngon teungku, gohlom lôn teumé disiplin ulama laén lagée disiplin Abon. Luar biasa. Disiplin Abon bak beuet, luar biasa bak seumeubeuet. Disiplin pada ibadat, luar biasa. 5 minét teuk gohlom jitamong watée, nyan Abon lam moto, jipeudong di moto. Ka peudong hai ka jeuet, ka suboh. Ikheun lé supir, belum azan. Ka peudong laju dan datang seumayang ka azan. Ilôn seuring lôn jak Medan ngon Abon ngon moto ALS. Na teuma sigoe kamoe jak ngon Kurnia. Nyan ngon Kurnia lôn u Bang Sen Abon lhée kamoe jak. Kareuna hana jipeudong euneuk azan, watée keuneuk tamong Beurandang, na meuseujid lagak. Geuyue dong lé Abon, hai tem dong supir. Ka peudong hai neuk. Ka peudong meutuwah. Nyoe ka jeuet taseumayang, ka lheueh bacut teuk. Kareuna gohlom azan hana jipeudong. Jak. Óh keuneuk tamong. Nyan peunan jih nyoe, peunan kota lôn peugah bunoe. Ah, peunan? Ah, ka rusoh moto. Hai cit jak lé. Moto sibarô-barô peue moto Kurnia. Sibarô-barô peue, hai cit jak lé. Seumayang suboh kamoe, tapi ka lheueh azan kai seumayang gob. Peudong moto inan. Óh, peue udeb, hai tem jak lé. Klos hana tem lé, teutegon hai tem, lumpu hai tem, moto udeb. Hingga telepon Medan. Kheun Medan, hana peue ganggu, bèk ganggu lé. Ha, biar jemput preh mantong ngon moto laén. Ma jihôi Medan jak tueng keunoe ni pike. Kheun Husen, hana keumah Abon. Tasewa taksi mantong. Di Beurandang, ék taksi kamoe. Poh 7, ék taksi, keudeh beulangkau Medan. Hana preh lé moto nyang bunoe. Tapi nyan dum karena dilanggar daripada disiplin Abon. Hanya 5 minèt teuk keuneuk azan. Ka ibeuet, ka iputa beuet, ka troh watèe suboh, 5 minèt teuk keuneuk suboh. Geupeudong lé Abon, bak meuseujid, binéh meuseujid. Hai tem. Sideh tapeudong, watèe ka azan teuk, supir. Nyan dum gasa jak ju. Paih keuneuk tamong beuranda bak meuseujid, han tinggai lom meuseujid peue, inan kidong ka seumayang ureueng. Ka keuh tron kamoe, tron seumayang jamaah lhèe kamoe ngon Abon, ngon Susen. Oh gisa lheueh seumayang ék moto, udép moto, han item jak lé. Kheun keuh lé Susen Samudra, meuninggai, Bang Sin Samudra almarhum. Nyan na ka rasa, hana keudeungoe geupeugah lé Abon geuyue peudong seumayang. Ka peutajô cit laju. Nyan moto barô mantong. Oh itelepon geudeh u Medan, han ibi balé dan han ibi cukèe sapeue. Bah ikirém montir keunan. Nyan padahai lhèe goe barô ijak. Lén jih, lén Medan Banda Aceh, lhèe goe barô ijak, nyan dum barô moto. Ya. Nyan ilanggar kedisiplinan dari nyang na bak Abon, niat nyang ikhlas. Ya. Kemudian dalam kehidupan, lôn di Samalanga 17 thôn, puasa hana woe, teutap. Oh dapu umum pernah tinggai lhèe droe. Lôn, adék Jabir, tambah ayah Mijah Ruong. Lhèe kamoe, saba cit. Jadi lhèe droe tanyoe nunggu mi nyoe dapu umum cit. Dapu umum keu abang. Hanjeuet magun keudroe dapu umum cit. Payah saba. Nyang keuneuk kalon, karena faedah saba neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Meuturi keuh ngon manusia di dalam dunia nyoe. Mam nyoe lagèe ayah Min, além laju geujok lé Allah Taala, geujok pesantren rayeuk, geujok murid le, akibat daripada takzim dan sabar. Mam rot lôn tinggai lam ujong sagoe keudeh, jeuet cit lah ala kada taudép hana keutinggai lé. Meunyoe lôn peugah saboh ceurita bagi ureueng nyang péh até teungku. Geukheun bak lôn lé Abu bak saboh watèe rapat di Banda Aceh. Hai Teungku Maraban, pakon watèe rapat-rapat rayeuk keunoe di propinsi, hantom neuba lagoe Teungku Ali Basyah? Nyan Teungku Ali Basyah gurèe kamoe. Teungku Simpang nyan gurèe, lôn nyan gurèe. Nyan geukheun lé almarhum Abu. Insya Allah Abu keu akan lôn ba. Na pernah lôn ba bak ulang tahun nyang keu-30, bukan? Ya, ulang tahun nyang keu-30, watèe pidato Irwandi. Na lôn ba Teungku Ali Basyah. Nyoe Teungku Ali Basyah além, geubeuet di Darussalam. Oh watèe Abon woe keunoe, Teungku Ali Basyah geuseutôt Abon keunoe woe. Jadi geuteumé peuphon beuet Matang Takrib Bajuri bak almarhum Abuya Mudawali. Karena Abon ka neuwoe keunoe, Abuya ka meuninggai thôn 60, Teungku Ali Basyah thôn 61 jak beuet ngon Samalanga. Ya, thôn 61 jak beuet. Dan geuseumeubeuet keuh peuté Abu. Abu Kanton, Abu Lhok Nibong, nyan teumasok murid lé Teungku Ali Basyah. Teutapi watèe lôn kalon dalam keuhidupan di gampông, reundah geuh dalam kawan, hana teumasok. Geudagang, dagang hana jadèh. Geumeulampôh, meulampôh hana jadèh. Geutamong peugawai, jeuet keu imum peulisi, nyan pih macet. Dalam keuhidupan Abon, lhèe goe geujak Abon u Bakongan. Geujak peurtama, hana neudong, neuwoe, hana neutanyong keu Teungku Ali Basyah. Geujak keudua, neudong Abon dua malam di Bakongan, di Ashabul Yamin. Dua malam neudong. Han cit geutanyong, lôn hana teuingat. Geujak nyang keulhèe, neudong Abon lhèe malam, ka geuba ngon moto. Ka moto Chevrolet. Nyan ngon moto nyan kamoe jak troh Turumon, kamoe mudik troh Tunong Bakongan, kamoe jak wét padub boh keucamatan troh Kluet kamoe tamong. Hawa cit Abon kalon Kluet pakriban, kamoe jak Kluet. Tapi na sia man sia keu almarhum Teungku Ali Basyah. Nyoe kon lôn peugah nyoe keu brok, bukan. Tapi keupeue cit keu peulajaran keu geutanyoe. Ka. Sehingga lôn tanyong bak saboh watèe, "Pak Abon, Abon, Teungku Ali Basah, kon tinoe geubeuet jameun. Nyoe kon. Pat lom jih nyoe. Hana meudinga geuh lé. Pat lom jih nyoe. Kon na bu nibak bakongan. Mantong na pakat jak gob nyoe. Hana keumampuan na bu ngeujak, hana taba. Nyan keuh lagu. Padahai Teungku Tiro leubeh miyueb geubeuet. Jipat teungoh ikurong sagop. Pakat ék ngon moto kamoe ngon Abon bak Teungku Tiro, ya saweue. Teungku Syahbudin di Beungga jih ho, kon bak Abon beuet. Darussalam. Karena watée geuseumeubeuet di Kuban Tanjung, gobnyan teumasok dipecat lé panitia. Geuyue ayah droe bak Abon, geuteurimong lé Abon. Geulakée teumpat beuet lé ureuëng Beungga, geujok Teungku Syahbudin, seumeubeuet lam Teungku Syahbudin di Beungga. Nyan jak saweue lé Abon. Kadang-kadang sithon dua goe neujak Abon jak saweue. Mak meunyoe ka Abu Lôn Nibong, Abu Kanton, Teungku Teunom. Nyan meunyoe phon-phon buka dayah, rab sabe-sabe neujak Abon. Dan kon ngon moto jak lagée jinoe mangat, ngon Vespa. Ya, nyan dum rasa kecintaan guru keu murid. Mah alangkah tanyoe lheueh tateumé iéleumé seukian banyak bak gurée, lheueh tacok iéleumé seukian le bak gurée, nas ya manusia, lupa lagi nyang dilupakan. Yoh masa udeb hantom tapeugét silaturahmi. Óh lheueh meuninggai hantom taziarah, hantom takirém meusikrek kulhu. Itu dikatakan orang yang kurang adab. Ya. Jadi, lôn kalon dalam kehidupan Teungku bunoe jiôh that reundah ngon ureuëng-ureuëng laén. Ureuëng laén glah limong beuet teumalanga. Óh lheueh woe keudeh seumeubeuet ramé ureuëng peugöt balée, na balée, na ureuëng beuet. Gobnyan hana. Jadi, óh ka seb tuha ka umu gobnyan 80 thon, geukheun keu bak lôn. Teungku Maraban neupeugöt keu balée saboh bak meuseujid nyan keuh nyan. Ha, nyan gobnyan ka geuwoe bak rumoh bantuan. Ata na bantuan lé tsunami ju rumoh duafa. Jadi, rumoh gobnyan keunong geumpa reuloh di Minah Pasi bak Kongat. Minah keudeh bak saboh perkampungan. Na meuseujid jibangon keunan. Lôn pih peugah bak geuchik, tacok Teungku Ali nyoe taboh keu hi mungcik nyan malém nyan jeuet seumeubeuet. Nyang keu bak akhé geupeugöt. Teungoh keuneuk-keuneuk peugöt balée ka geupake teuma ngon geuchik gampông nyan. Ka hana itong lé keu nyan. Aku hai tapike, tapike keu lôn hai, hai, hai lôn ingat. Oh, dudoe lôn tanyong. Pakon meunan Teungku Wali bak Abon Hasbi? Seubeuet Abon Hasbi nyoe sigoe beuet ngon Abu Gurée cit keu Teungku Ali Pasha. Pakon meunan Abon Teungku Wali? Padahai gobnyan kon malém. Kon treb gobnyan beuet, geupidato gobnyan gagah. Geutamong NU pih ka lheueh. Diba Kongres NU Medan ka lheueh. Diba Kongres NU Jakarta ka lheueh. Tapi watée woe inan tinggai. Nasia mansia, lupa yang dilupakan. Geukheun keu bak lôn, "Hai adék, watée mantong kamoe beuet di Samalanga bak Abon, gobnyan geujak cok drah u Tanjongan." Nyan, nyan rahsia. Geujak cok drah u Tanjongan saboh watée. Lheueh geucok drah u Tanjongan, hatret, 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 plup, geuminah aju Tanjongan. Ma watée geuwoe, peue na geulakée idhin ngon hana nyan, hana muphom lôn. Ya. Mat nyan keuh ubé neukalon. Nyan geudong. Ha, jadi, di dalam manfaat iéleumé, hana bermanfaat, hana soe tem beuet. Cit na keuh mantong masalah. Oh, geupeugöt usaha, nyan pih gagal cit. Geumeungon lam gampông, tapeugöt gobnyan keu imum, nyan pih siat. Ék karu, ék karu lé-lé aneuk miet. Na reuncana lôn lheueh lôn ba keunoe bak Abu Dilée, lôn peuduek gobnyan keu ulama Pulo Banyak. Karena Pulo Banyak nyan saboh keucamatan lam laôt idéh. Hana ulama sinan, niet lôn, lôn peuduek gobnyan keunan. Lôn ba keudéh Pulo Banyak. Ha, lheueh-lheueh yue seumayang suboh kamoe, yue ceuramah bak gobnyan. Bak meuseujid keucamatan di Pulo Banyak. Ilôn meurumpok ngon camat, meurumpok ngon teungku imum, meurumpok ngon nyoe, meurumpok ngon jéh. Ini kalau teungku kita simpan di sini bagaimana? Bisa kalian terima? Ada rumah, ada apa, ada apa. Ini ulama, ini alim." "Boleh, Walid, tapi kami dengar dulu ceramah beliau bagaimana." Nyan ikheun lé awaknyan. Jeuet. Kamoe hana ulama keunoe, lôn peugah bèk kajok ngon nyang keuneuk keu imum, sayang keu imum nyang kana. Gobnyan jeuet ngon ulama nyoe mantong keu bimbingan inoe. Pat-pat masalah nyang hana putôh jeuet tatanyong, hai ulama. Dalam keucamatan kon peureulèe ureueng nyang malém meusidroe. Tapi nampak jih lheueh ceuramah suboh, sibeungoh geupeujamé kamoe. Geukheun keu lôn nyan. Nampaknya Walid keberatan orang ini. Nyan keuh nyan. Hai além gobnyan, buah lôn. Jeuet geuseumeubeuet. Adak neupeugot pesantren inoe, neupeugot kitab adat, neupeugot tuh bak mahli mangat geuseumeubeuet geukheun. Hana peue ragu. Hana teurimong. Padahai lôn kalon akhlak dan sopan santun watèe lôn ba nyan, gèt gobnyan. Ngon ureueng nyang gèt. Hingga na khatam Quran lom bak rumoh. Adék Teungku Imum meukawen aneuk, adat pulo banyak nyan khatam Quran bak ureueng meukawen. Ya, bak khatam Quran gobnyan, bak gobnyan laju, boleh baca ureueng khatam Quran. Gèt roh deh, meudoa gèt, dumpeue cakap. Tapi pat nilaian gob? Hana item. Ya, hai tengok. Jadi, nyan keuh jeuet lôn tuan peugah. Dalam keuhidupan droe nyoe, mulai mantong di dayah hingga ka neuwoe u gampông, ka na ileumèe, ka além, jagalah adab deungon guru, jagalah akhlak nyang mulia. Jagalah silaturahmi yang baik, baik semasih hidup ataupun setelah beliau berpulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan ilmu yang tanyoe miliki bermanfaat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Para guru dan ulama, serta para santri dan santriwati yang tuan cintai, yang tuan muliakan. Jadi, nyoe keuh lagèe nyoe beuntuk tanyoe beuet lam dayah. Memang lagèe toh nyang ka geupeugah lam kitab Ta'lim Muta'allim nyan, panyang sameun nyan beutôi. Jadi, bèk malèe. Bak saboh masa, lôn tuan bak neuheun troh Abuya Doktor geuwoe dari Jakarta, gobnyan anggota MPR. Abon hana lôn tuho, peue sakét abon hana. Alèh gohlom neuteubiet di rumoh. Lheueh jamaah luho, geulakèe teuk den kuliah peudada, naseuhat bak aneuk miet beuet. Ya. Geunaseuhat lah lé Abu Panton awak beuet. Lôn bak neuheun mantong. Jadi, lôn woe, Abu ka habéh pidato, ka seuleusai. Ka seuleusai, Abu bi ceuramah keu ureueng nyoe. Hingga beungéh lah kuliah lumpang. Peugah bak ulôn lé awak nyoe. Kuliah beungéh, peue dato wan. Akheun keu gob, peue kheun kuliah. Ma pakon Teungku. Hai peue buet treb that keu gobnyan. Peue buet treb that lam dayah, ka tuha-tuha nyoe kukalon keunoe bian. Hanjeuet. Beuet beuna target. Padum thon tabeuet? Oh, taneuk seumeubeuet mahli, 10 thon taduek dayah ka sép. Wah, ya seumeubeuet. Oh, neuk peudong dayah, dayah modern. Tabeuet nyan ah, teupat bajuri taseumeubeuet ka kita apa ya, apa ilmu lam dayah. Meunan teulanjur, Abuya. Bukan sengaja. Jadi, karena ka lagèe nyan, sigohlom meurumpok ngon Abon, sigohlom troh haba nyan bak Abon, meurumpok lôn ngon Abuya. Abuya, ya, apa? Kenapa nasihat Abuya sama santri ini lain kali? Apa yang salah saya, aku ngai? Peue salah lôn? Bukan. Abuya bilang, "Untuk apa lama-lama ngaji sampai tua di sini?" Itu kan marah orang itu, Abuya. Nggak senang sama Abuya. Janganlah begitu, Abuya bilang. Hai ya, kita kan punya target. Di pesantren kita berapa tahun? 10 tahun, 12 tahun, habis lama. Untuk apa pula sampai 20 tahun? Orang kan ingin juga duduk di tempat kita. Untuk apa kita duduk di situ? Mungkin lôn, Abuya, ndak sama di Aceh dengan kampung kita, Abuya. Orang Aceh ini menganggap mengaji, menuntut ilmu pengetahuan ini ibadat. Kalau ibadat, ndak ada istilah tua, Buya. Yang istilah tua, sekolah, ya, nggak ada waktu, nggak diterima. Ini patokan umur. Kalau pesantren tak, Buya. Jadi salah saya. Salah, Buya. Perlu saya minta maaf dengan orang itu? Enggak. Cukup untuk saya. Ya, teungoh kamoe teungoh peugah, patuh that Abon. Meucerita deungon Abon, kheun Abon. Neujaga adab Abon keu Abuya Doktor. Sebenarnya meunyoe dum nan ka beungéh Abon. Lôn peugah nyan sambil lôn peukét Abuya keu Abon. Tapi hana geutangapi haba lôn Abon. Nyan lôn peugah adab. Adab Abon keu aneuk Abuya. Nyan Abuya Doktor, sidroe anggota MPR. Peue geuwoe Abon u rumoh geujak peusiap, ija krông dua krek, peusiap lé Abon, péng 1 juta. Geujok keu Abuya Doktor. Kheun Abuya Doktor, "Ini sudah terbalik ini." "Hana, Buya, neucok, nyoe seudeukah lôn tuan." Treb-treb sigoe neujak keunoe. Nyang keu lôn kheun bak Abon. "Hai Abon, pakon? Gobnyan kon anggota MPR, Abon. Ya, le beulanja, na gaji, geujak na ngon moto. Nyan laén." Ya, nyoe adab. Nyoe adab silaturahmi di antara lôn ngon Abuya. Nyan nyang keu Abon. Nyang keujeuet watée troh jameun Teungku Ruslan, watée neubeuet di Tanoh Mirah. Oh geujak u Samalanga, hantom pernah geukheun lé Abon hana. Breueh dua nalé, péng 500 ribée. Meunyoe na boh cék gasien geupeugah bak mi peue nyang na, teutap geujok. Nyan peue? Itulah silaturahmi. Nyan silaturahmi. Meubalek ngon ureuëng laén. Nyang keu nyan lôn kalon dan nasihat lôn lé Abon. Nyoe silaturahmi tanyoe ngon gurée. Nyoe silaturahmi tanyoe ngon aneuk gurée. Nyoe keudum adab. Ma meunan cit adab tanyoe jinoe lagée keu Abuya Amran. Na peundapat gobnyan nyang seulisih deungon peue nyang tanyoe teurimong dari gurée. Na peundapat gobnyan meunurot tanyoe nyang hana beuna. Nyan bék tajak peugah u luwa itu sesat. Nyan ta'aduban tanyoe. Troh tameurumpok, tacôm jaroe, tabi seudeukah, tabi ié, kareuna nyan aneuk Abuya. Ha, begitu secara adab. Ha. Jadi, mudah-mudahan dengan pemeliharaan susila, akhlak, dan adab nyang gét deungon gurée dan deungon gurée-gurée, insya Allah tarumpoklah keubahgiaan sesuai deungon peue nyang tanyoe cita-cita. Ilôn nyang lôn kira teungoh lôn beuet, sang meuketukang azan bak meuseujid hanjeuet. Nyang keudum teuh lôn kira keudroe. Nyan. Tathée droe teuh treb that tabeuet. Taseumeubeuet meunan cit coh-coh bak plueng, tapiké. Tapi kareuna tapeulihara adab, kareuna tapeulihara akhlak, geuyue boh yum lé Allah bak manusia, maka na hareuga. Kasim, Babah, ka cukup? Ka cukup? Ha? Ha? Beupeugah lah, beupeugah lé. Jadi nyoe saboh teuk lôn ajak keusetiaan. Seutia. Tanyoe beuet deungon politik, agama, teungku dan politik pakriban kaitan. Nyoe na tasadari lé geutanyoe almarhum Abuya geuseumeubeuet keu gurée-gurée geutanyoe. Tapi partai geupeugah teungku. Peue partai? Parti. Partai biasa. U Jakarta geukirém keudeh anggota konstituante. Oh, nyan nan jih. Jameun, nyan nyak dewan. Watèe anggota MPR lom, anggota DPR. Konstituante, oh, nyan nan. Nyoe, sidroe jameun-jameun Soekarno, tukang peugah undang-undang negara. Nyan roh teungku ureueng tanyoe. Ya. Óh lheueh nyan, habéh nyan geukirém keudeh u Jakarta Teungku Haji Muhammad Saleh. Peuet periode geuduek anggota DPR ngon MPR di Jakarta. Maka gét undang-undang negara sampai troh lam sameun Golkar. Teungku Haji Muhammad Saleh mantong sangkon peuet periode, mantong limong sang. Dan na limong periode geuduek anggota DPR ngon MPR. Nyan kon ulama. Tanyoe Arun, meulintèe Abu Mungkali. Habéh nyan masa takirém Abuya Jamaluddin Wali. Tapiléh dan sajan melalui partai politik. Duek di Jakarta. Maka gét bansa. Hana tadeungoe macam-macam. Hana tadeungoe LGBT. Hana tadeungoe peubiet suara azan bak mi. Hana tadeungoe jameun. Ya. Óh lheueh Buya Jamal lhèe boh periode geuduek, takirém teumalom. Peunanyoe Abu Meutareueng. Nah, juga ulama. Habéh Abu Meutareueng padum na thon, nyan inan barô kureueng. Nyan barô hana lé ulama dikirém. Tapi meunyoe jameun ulama, pakon jinoe hana dikirém lé ulama pusat? Jadi, watèe meurumpok lôn di Meukah ngon Habib Rizik, bak nisfu Syakban kamoe jak umrah. Geukheun lé Habib Rizik, "Walid, Aceh jangan minta merdeka, ya." "Untuk apa merdeka? Orang Aceh orang jenius. Wujud Indonesia ini karena wujud Aceh. Baik Indonesia ini karena Aceh. Itu harus ingat." Di bagaimana ulama-ulama di Aceh? Kok ndak kirim ulama menjadi perwakilan di Senayan? Masa kan orang nggak salat dikirim ke sana? Apa nggak ada lagi tokoh di Aceh? Nyan geukheun lé Habib Rizik. Gitu juga pilih gubernur. Aceh satu daerah di antara 23 kegubernuran di Indonesia, hanya Aceh yang diberikan otonomi khusus dan untuk syariat Islam seluas-luasnya. Tidak ada daerah yang lain. Kenapa ulama tidak mengisi itu dengan yang baik? Saya rasa gubernur yang dipilih itu tidak mendukung. Tidak ada keuntungan untuk syariat. Janganlah. Kheun maklum, jangan begitu, Walid. Jangan begitu. Itu peugah. Saya memang tak pilih beliau. Beliau ada ajak saya. Saya tahu, kemudian. Saya tahu. Tapi Walid kan tak kerja maksimal dengan para ulama-ulama di Aceh. Saya kan sudah lama saya tahu dengan Walid, bilang orang-orang ini. Tapi Walid malas, nggak kerja sungguh-sungguh. Bagaimana syariat Islam untuk Aceh? Itu kan kita hayati. Nah, tapi ini enggak. Jadi ke depan, dalam pemilu 2019, tolong kirim ulama, kirim ahli agama, partai apa saja boleh, tapi yang jangan PDI. Ya, jangan masuk PDI ke gaya. Karena itu nanti susah. Ya, nyan nasihat Habib Rizik. Ya. 2 jam leubeh. Na jamé leubeh kureueng 80 droe seluruh Indonesia hadir. Tapi yang paling le geupeugah haba, tok keu lôn masalah Aceh. Tok masalah Aceh. Jadi saya harap pada Walid ke depan bikin hubungan yang baik antar ulama. Kirim orang kita ke Senayan supaya Jakarta itu bagus, supaya undang-undang ini bagus. Ini enggak. Kami yang ada kirim. Itu pun menompang dengan partai yang lain, satu orang, dua orang. Mana ada bisa baik. Tapi coba Aceh itu 13 anggota dewan. Coba kirim yang ulama, yang punya ilmu, yang ilmu agama, yang agak alim ke sana. Barang lima orang. Berubah. berubah. Ya, lôn kheun, apa keberatan sekali Habib kalau Aceh pisah? Oh, rugi sekali. Untuk Islam sangat rugi, kheun. Satu aja Aceh pisah, Indonesia akan bubar. Indonesia akan bubar, 10 daerah akan mereka bikin negeri masing-masing yang Katolik dan Kristen, yang Nasrani. Rugi nggak? Rugi atau enggak? Rugi. Satu Aceh pisah, landasan Islam, landasan syariat, 10 lain daerah akan pisah, Nasrani. Enggak rugi. Tapi kalau kita bersatu, kita kasih orang kita ahli ilmu, kita isikan lembaga-lembaga di sana dengan lembaga yang baik, kan tetap baik. Nyan watée geupeugah haba nyan teuingat lôn keu almarhum Abuya, Abuya Muda Wali. Teuingat lôn keu Abon. Oh watée keuneuk gantoe Teungku Haji Mat Saleh ngon Teungku Jamal, ngon Abuya Jamal, nyan lôn Samalanga. Watée nyan Ketua Parti Aceh Utara Abu Tanoh Mirah. Abu Tanoh Mirah hana geurekong keu Abuya Jamal. Geukheun lé Abon bak lôn. Tawoe gata ngon Abu. Pakriban ék jeuet keu masalah meunyoe ulôn teuken keu Teungku Jamal, ya, geukheun lé Abu. Watée nyan mantong keu masalah. Tapi ureuëng nyoe keuneuk reubot DPR nyan, DPR pusat nyan, beujeuet Abuya nyan peureulée keu tangan ulama. Nah, watée nyan mantong almarhum Keuchik E. Nah, Keuchik E musyawarah ngon Abu Abon. Geupeugah Keuchik E, Abu Tanoh Mirah nyang ketua parti, han geutem teuken, tapi meunyoe Abon teuken, insya Allah. Ka. Woe dari Lhokseumawe, ék lôn saboh moto ngon Abu Tanoh Mirah. Watée nyan ka gohlom na moto. Di BA na teupeue moto. Abon ék moto laén. Duek lôn dua-dua ngon Abu Tanoh Mirah sampai singgah u dayah. Bicara keuh masalah kiban hal Teungku Jamal. Dua alasan Abu Tanoh Mirah. Yang pertama, Teungku Jamal mantong muda. Yang kedua, politik pusat hana habéh teupeue lom. Meunyoe Teungku Muhammad Saleh, sikauseung sideh, hana rugoe tanyoe ureuëng Aceh tabantu. Ya, dikon beralasan. Beralasan. Maklum kheun, makon taingat keu Abuya bacut Abu. Aneuëk Abuya kon bah keu geuék keudeh, sibeuna nyan jeuet. Geuseumeubeuet pih cit hana. Geupimpin pesantren cit hana. Nyang geupeugah lé Abon. Han bah keu singoh teujeuet. Nyang geukheun Abu. Toh Samalanga lôn peugah gét-gét bak almarhum Abon. Peue nyang geupeugah lé Abu Tanoh Mirah. Oh, meunyoe meunan jeuet tateuken. Nyan, geukheun lé Abon. Singoh geuteuken laju lé Abon bahwa Abon setuju Teungku Jamaluddin Wali dari Pile untuk jeuet keu anggota dewan di pusat, DPR ngon MPR. Almarhum Abon phon tateuken. Barô geuteuken lé Abu Krueng Lintang. Alam barô geuteuken lé Abu Ulèe Madon. Alam barô geuteuken han tusoe lé ureuëng awai. Hingga thon nyan jeuetlah Abu Jamaluddin Wali keu DPR dan MPR pusat. Peue alasan Abon? Aneuëk gurée. Kan? Aneuëk gurée. Dan hana geuseumeubeuet. Dan lam ilmu politik. Dan kuat dalam akidah. Alim. Nyang keu falillahil hamd, Abuya Jamal dua periode di pusat. Meunyoe dalam rangka nyoe, nyoe meunurot lôn, tapi ini kon kampanye. Nyoe kampanye kon blah lôn gadih nyoe, Aceh, Aceh dua. Kamoe Aceh satu. Tapi lôn peugah ilmu kesetiaan. Jadi mohonlah takirém anggota tanyoe u Jakarta yang mempunyai ilmu agama sesuai dengan nasihat Habib Rizieq, supaya peue-peue nyang na undang-undang dan kanun dalam pemerintahan Indonesia tidak merugikan agama secara umum. Nan tabantu ka na pahala. Daripada tapiléh ureuëng hana teupeue sapeue, ka na mi seumayang pih hana. Hana jak mantong, ya ba saka bak bu 2 kilo, ya com jaroe, balek-balek jaroe, jak saka, ayo. Na singoh hana troh lé. Pakon gét takirém ureuëng nyang na ileumé agama, ureuëng nyang teungku. Ya, mudah-mudahan. Meunan cit kamoe keudeh leubeh parah lom. Itôn hana tan inoe, hana tan ngeut lah blah Aceh Utara, hana tan kamoe nyang bangai. Neukalon lam noe troh singke. 10 boh kabupaten kota, meusidroe hana perwakilan. Pakon? Karena habéh jiyue lé ureuëng laén. Bahagian atas, blah déh, peuet boh kurusi peuneuma. Bahagian Banda Aceh deungon Pidie, lhée, tujoh ata kamoe blah déh, tujoh boh kurusi. Nyang jameun kon hantom tinggai Aceh Selatan, tinggai lôn tuan. Tapi 20 thon tinggai. Pakon? Karena nyoe Teungku Taim. Karena Teungku Taim hana tapeugah ata nyang gét. Alah, keupeue dah teungku lam politik, habéh rugoe mantong. Padahai hana tajok nyan rugoe diisi lé orang yang tidak sembahyang, dia nggak tahu. Ureuëng nyang hana seumayang tayue duek bak DPR, MPR nyan, nyang tatôb singoh keudeh. Peue peugah undang-undang mandum jeuet. Nyan lah LGBT hana jipeugét jinoe, karena jitakot talu. Banyak nyan jipeugét. Maka cukup sayang, karena kita bukan ahli agama. Jadi ahli agama bak geutanyoe nyang ék nyan takirém. Meunan cit di provinsi. Nyang cinta agama, cinta syariat. Nanggroe tanyoe, nanggroe ka geubi syariat. Ma tajok ureuëng mabök, tajok ureuëng meukat sabu, tajok toke sabu nyang ék keudeh kana gobnyan le péng. Itu rugi. Rugoe generasi, rugoe bansa, rugoe nanggroe, rugoe daerah. Nyan sekilas peungalaman lôn nyang bacut meurumpok ngon Habib Rizieq 2 jeuem. Nyang geupeugah bak lôn tuan, ikhlas meunurot lôn tuan kalon peue nyang geupeugah nyan. Tapi watée takawinkan kepada perjalanan para ulama sepuh geutanyoe, gurée nibak gurée tanyoe, Abuya Muda Wali, Abu Krueng Kalé, juga hantom pernah geutinggai lam politik. Hana. Teutap na perwakilan gobnyan. Kenapa sekarang enggak ada? Nyan kesalahan tanyoe. Itu kesalahan besar. Jadi, bacut haba Habib Rizieq nyang jipeugah bak lôn dan jipeutroh pada para ulama, nyoe pada saat nyoe ka lôn tuan peugah. Cut, insya Allah, mudah-mudahan bermanfaat. Ya. Nyoe kaji ubah ya. Ka. Ha. Jadi, insya Allah, sekedar peue nyang lôn teumé nasihat daripada gurée, baik daripada Abu Al-Mukarram, almarhum Abu, mudah-mudahan beujeuet keu manfaat. Nyang pertama bagi droe lôn, nyang kedua bagi para talabah, baik santri agam dan santri nong. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal huzni wal kasali wal bukhli wal fashli wa min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Allahumma habbib ilainal imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna minar rasyidin. Ya man lahul amru kulluhu wa biyadihil khairu kulluh. Nas'aluka bil hadi Muhammadin sallallahu alaihi ila siratikal mustaqim. Siratil ladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, alaiha tasirul umur. مغفرة تشرح بها صدورنا، وترفع بها أفكارنا، وتقدس بها أسرارنا، وتضع بها أوزارنا، وتكشف بها أضرارنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم اقذف في قلوبنا رجاءك واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا بعدك. اللهم وما ضعفت عنه قوتنا وقصر عنه آمالنا ولم تنته إليه رغباتنا ولم تبلغه مسألاتنا ولم يجر على ألسنتنا مما أعطيته الأولين والآخرين من اليقين فاخصصنا به يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمتعلمينا ولأصحابنا وأحبابنا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم ألف بين قلوبنا ولا تجعلنا متفرقين. اللهم ألف بين قلوبنا ولا تجعلنا متفرقين. اللهم ألف بين قلوبنا ولا تجعلنا متفرقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Jadi, pat na kekurangan atau yang menyinggung perasaan, atau memang na pernah lôn sebut sidroe ureueng atau dua, itu bukanlah merupakan upat, tetapi tempat tacok pelajaran dan ingin keu contoh barang ureueng.